Sayang banget nasi dibuang-buang. Padahal di luar sana masih banyak yang kelaparan. Dapat apa itu lu, Jo? Ini kabel-kabel tuh sama lampu. Dari pagi segitu doang. Emang langka dong di sono. Ya elah. Mau dapat buat makan apa kayak gini lu itu? Ini nemu nasi tuh. Udah timbang, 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 timbang. Timbang. Ceban sekilo. Ceban sekilo, kabel-kabel begini ceban sekilo kabel. Sekilo ceban. Kabel gini. Nyolong kali ini lu, Jo. Kagak dibuang, orang buang. Nggak boleh nyolong. Coba timbang dulu, timbang dulu. Belum makan lu? Belum. Dapat berapa kilo, Bang? 2 kilo tuh. 2 2 kilo. 2 kilo 20.000. Alhamdulillah lumayan dah buat makan sore mas saya 20.000. Ya alhamdulillah buat makan sore. Dah, bawa situ, taruh situ aja. Ya, ya. Dong, mana barang lo yang lo kalau bilang banyak? Cuma segitu itu barang. Bos. Apa kabar? Ini bos. Nih. Barangnya ada. Banyak, bos. Mana itu apa aja tuh? Kuat. Udah ini mah lumayan, bos. Ya, coba lihat dulu. Pokoknya ini tembaga semua, bos. Enjoy itu barusan nimbang dapat 2 kilo. Susah, bos, lagi susah. Bulan si Kejo nih. Ngomong-ngomong entong diutang itu, bos ya. Tenang, gua bayar cash nih. Ini pada makan, pen, pada main makan ini anak gua, bos. Ya. Berapa kilo? Coba timbang dulu. Ada ini, tadi udah tambahin gejo. Jadi ada ini 50 kilo ini, bos. Kilo ada? Iya, 50 kiloan. Ya, taruh situ dulu, taruh gua angkat. Anak gua sini ntar. Iya, duitnya jangan lupa. Iya. Jangan sampai nggak ditinggalin duit. Karena ini buat makan, bos. Bang. Amat ini. Mana duitnya? Ada nggak ya dong? Dulu dong, cari dulu duitnya. Duh dong, kayaknya gua udah bawa duit dah. Ya, elah. Dulu ntar sore ke rumah gua Entong beda ya. ditransfer tuh, bos. Iya, udah ntar lu sore gampang ke rumah gua. ATM saya gitu tahu sendiri kapan kagak ada. Lu punya ATM apa? Iya. Punya ATM. Buat ini, buat apa namanya? Buat makan si Bejo ini. Oh, gitu. Kalau nimbang dia tadi belum saya bayar. Ya udah pokoknya ntar lu ke rumah gua jam 5, ntar lu ambil duitnya ke rumah. Oke, ntar dah, ini siap. diambil sama anak buah gua Iya, nih siap, ya. siap, bos. Ya. Oke, ini siap. mah mau saya kemana-manain, bos. Jangan ditimbang lagi sama orang. Ya, iya, siap. Nah, ini gua tandain ya punya gua nih. Ya. Iya, siap, bos. Ya udah gua balik dulu. Iya. Entong bawa apa-apa, bos? Action. Mana? Oh, kepotong. Enggak. Cari duit. Karena ini buat makan, bos. Elah, ribet amat ini. Mana duitnya? Ada nggak ya dong? Ya dong, dari dulu duitnya. Amat ini. Udah papan nama bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Di subscribe. Karena subscribe itu gratis. Dadah. Jangan lupa komen.